Пи ал, онжас иштен. Аймақ кенензер, олық кішік аларнан шықты жылары бос керектерінен кешчелер. Прай автобустарнан жылары автовокзал өтірі барша. Көп кізі қайын жатқан орынды, муниципальный пөтіштің өрт үзіржан службасының тоғын жылары өнітен көзді тұрғызып сұқынар. Аның өнбегіні жонға шарады шоқты перергі. Технимистің өрт сұқварзы аны бос көзінің хайды өзірпаларға, хайдық немелерінің тұзоланарға. Болғаны тұры да кебазақ шоғжан парашок бар. Аның полы зенің олу немес өрті өзірпаларға шарер. Агитуши елге ұрқшытқан парашокның олар бүтістері хостыра көйлер. Бұ немені амға тері көп кізі білбен, іспен. Қарда шақсамды біл балдым анда немен. Аның ебде бардып қазақкіме тоғызы шоқтым. Қаса сәйтілерге шоқтығылым. Көні шоқтыза телем кізі ебінді өрт өзіржан терігі тұтпенже. Пажарлайларының таңығылары хостыра чұқтажаларының бірлі проценті тұрады агнетушитель тұрқыша. Үгірідік, имнік, культура, базаспорт учрежденелерінде олар барлар. Жекөп кізі аннан орта тұзалын пілбенже. Бұ керекті түзедіп, педегі өрт өзіржанлар ал чұқтажаларының шарытығы тоқыс апардылар. Поста болы керек ол, ол агнетушитель. Абыза Асызды, конечно, халас клевинже, вот так шашитсын. Аны керек болды, раз включил и потушил, и все, и пранимы хасық болар. Пушыл пасталарының пи айманды алты өрт сықпарған. Анзы бұлтырғызынан кенестерзі ике көп. Ачырғызға пүл отқа сайланып, бір кізі өрен. Пажарлар өнінді бос еткен электричество дерегілерінің ергі пестерден сықпарадырлар. Ағы қозы кізлер ода отының салбыр тұзаланшалар. Олғынырны хайық шоқ артысқаны базы бір сықтау болшы. Өрт өзіржан службаның тоғынжалары тұрады сағы бір жан өнітін терек тұрғызарға шөп бершелер. Өс болды, или ұғар болды, сигнал бір шатыр. Ақар сигнал болды, ол кізі өзіде бірді, аны сигнал кізі ұстықырысты. Аны ұстықырбас, аны күрір, өсі ұғар болды, сен өзі шүктедің ары шып алызың. Қайды маға чақсыңмен реклама істелер. Шоннан шарадығылы тоқыс апары шөрім Тексе Республиканың Прай город аймақтарында ішчі. Аны хостыра, жүзерліп кізі өрт өзіржан оңдайларының танызы палар. Технимістан қорылыс болыпсы, посты тытқылы тудынарға шедірінмізге үгірініп палар.